En það er mikið að gera hjá Pálma Gunnarssyni, tónlistamanni, veiðimanni og nú síðast rithöfundi. Hann gerir nú tónlistaferlinum skil á fernum tónleikum sunnan og norðan heiða sem upphaflega áttu að vera einir. Hann gaf nýverið út bók sem hann fellst á að sé kölluð veiðiævisaga þar sem hann fjallar æsku árin á Vopnafirði og veiðidælluna sem hann líkir við gjöf. Pálmi leggur þó frá sér bassan og blýjantinn til þess að komast í veiði þrátt fyrir annir. Kastljós hitti hann á bökkum litlu ári í Kelduhverfi og spjallaði við hann bókina, félag framliðina sem hann stofnaði eitt sinn og tónlistina, milli þess sem Pálmi veiti urriða sem sagan segir að vaxi óvíða hraðar en þessari sérstöku á. Ég kom að leigutöku á þessar á árið 2000. Fékk áhuga fyrir því að fara ég svona nokkurs konar björgunarleiðangur hérna með vinum mínum. Við leigðum ána og settum svona ákveðina reglur að sleppa fiski því að hann var kominn í drasl á hann, að mestu leiti. Kominn er í fáafiska og allt mikið veitt. Og þannig að við vorum hér í 5 ára að dunda við að koma áni aftur í lag og það tókst. Sérst best í dag, hún alveg sko, þetta er gríðalega mikil veiði innu og stóri fiskar og ég kem hér að hverju einnast ári, helst nokks. Hún er svolítið sérstök fyrir margar hluta sakir og kannski þetta vatnasvæði hérna. Já. Hér er nýjasta vatn á Íslandi. Já. Þetta vatn verður til hérna í Skjálftanum miklu hérna á sínum tíma og áin náttúrulega algjörlega einstök. Hún er með, það er kvísl sem kemur hérna út í hana með heitu vatni og heldur henni í ákveðnum svona heita svona ákveðnum gráðum allan ársins hring sem þýðir það að það er gríðaleg uppspretta af lífríki hérna og mikið af hotsílum og mikið af flugu og fiskurinn hefur nóg að éta og þetta er náttúrulega bara algjörð sæluríki fyrir skepnuna hérna. Það var hérna líffræðingur sem vann með okkur hérna á sínum tíma, tók hérna smá stúdíu á hann og hérna, hann komst þó allavega að einu þú veist það var svo að það trúlega vex engin fiskur urriði í Evrópu, hérna í Evrópu hraðar heldur en urriðin í litla og jafnvel í heiminum. Og svo sleppur þessu? Já, þess vegna er svona mikið á hann og þess vegna er á hann í lagi í dag. Þú varst að gefa þessa bók, Gengið með fiskum, einhvers staðar var það orðað þannig að þetta væri eitthvað að segja svona veiðiævisaga? Já, það getur vel verið að mér kalla það. Ég hef nú spurður að þessu, ég hef voða erfitt með að setja eitthvað svona stimpil á þessa bók. Þetta er svona, jú, það er ævisögulegt er þetta vissu leitið, þetta er frá því ég var smástrákur á bryggjunni, þetta er svona fyrstu minningarnir eru að bryggjun og vopnum fyrir það sem ég var borga fyrir þorsk og hérna, það sem kom að bryggjunni. Fyrstu minningarnar eru tengdar veiði og síðan virðist ég vera einn af þessum heppnu sem er bara með hérna, þetta veiði gen alveg á fullu svingi. Sko. Ég hef alltaf haft gaman að veiða. Það var svo gott, það var svo fínt, meðan það stóð. Ekkert varir endalaust. Ég er náttúrulega, því komst ég við svo ára þá náttúrulega frétti ég að því að það voru náttúrulega áföll sem dundi yfir hérna móðurættina mína. Og ég meina, þetta er áttu hann að sjá því að þetta fólk bara lifði við, það var töff, gríðarlega, hérna, bara, þetta var erfitt líf hjá þessu fólki. Og ég hef í dag ber ég alveg gríðarlega mikla virðingu fyrir þessari kynslu sem eru undan mér. Mikið af þessu fólki þurfti bara hreinlega að ströggla til þess að komast að og gerði það með bros á vör. Það er kannski það sem ég þyrst að svona kannski ákveðin lærdómur. Sko. Ég meina, ég
sko, múttar mín, hún hafast alltaf stutt í brosi og hláturinn, sko, alveg sama hversu djöfulegt ástandi var. Þá svona var hennar mótaði, það kom fram í svona gálgahúmor og skemmtilegt. Elska þig enn. Þú ert svolítið svona örverp, er það ekki? Má ekki kalla það þannig? Þú varst einn með henni og svolítið mikið og... Jú, ég er svolítið aftarlega á meirinni, ef maður kalla það þannig, og krakkarnir voru sér, sískinni mér voru öll farin að heiman. Þannig ég er bara einn með móður mín, en reyndar var elsta systir mín ávopna fyrir líka, þannig að ég var með svona, hvað var að segja, tvær mömmur, lágum. Ríti Lassi, ríðja staf og blöð. Ruggla mig í höfðinu og vöf. Svo kem ég heim og kveikja sjónvarpinu. Það gott í sínu stóli sitjum glöf. Ég var ekki villingur en ég var aðeins sprækur, sko. Já, ég var kannski ekki alltaf svo allra hlýnasti og hérna, ég veit að mútta mér þurfti stundum að sko, hún þurfti að taka á mig stundum, sko. En hún kunni rosalega vel lagið á mér, sko. Og þetta við áttum samskiptin okkar voru alveg stór skemmtilega þegar að koma því að þú veist að þegar mættu stálinst inn, þá var það alltaf gaman. Ert þú geta að fá börnum sem hefur verið sett í gifs bara til að stoppa það? ég veit ekki hvort það hafa gert í þeim tilgangi. Þetta er nú einhver svona fabúlering hjá mér, sko. Ég hefur segið að hafa nú verið bara meiddur. Það er mikið meiddur að það hafi verið talin ástæða til að setja mig í gifs fyrir að galdurinn að reyna að stöða mig. Ég byggði mér hús við hafið og hafið sagði ok. Hér er ég og ég heiti Hudson Bay. Pabba þinn þekktur ekki mikið? Nei, ekki mikið. Hann var sjúklingur og hérna og einlega bara ég sé hann fyrst því ég 6 ára gamall og átti ágæti samskipti við hann, sko, en semst, það var bara svona í heimsóknar stíl. En þó sett ekki séð og heyrt í bara að þú hefur samt verið á milli talan á fólki einhvern tíðan. Já, gekk þar á fjöllunum herra þú verið dáin. Já, já. Varst þetta því? Jú. Þetta tilfinningu það? Að takast á því svoleiðis? Það var náttúrulega bara hundleiðilega, sko. En svo gengur í gerist bara með að þegar endar í einhver svona kjaftasögu svaði. Með það er náttúrulega það sem gerist. Þú bara endar inn í einhver svona potti það sem satt er fer bara eitthvað út á tún, sko. Í því tilfelli var það þannig. En ég, sko, fyrir mína parta þá skiptir þetta ekki inn í einstamáli. Þetta var verra fyrir strákurinn minn var ungu þá og var að heyra þetta utan að sér og við þurfum svona pínlítið að þú veist að verja sko, nánast umhverfið okkar fyrir þessu rugli, sko. Svo hérna var þetta að klára mig mjög miklu stíl. Ég man til að ég kom í einhvern þátt upp á Stöð 2 með Inga Hrafni og Latta og hérna honum veðurfræðing, Trausta. Já, hann var nú líka. Já, við vorum, þessi hópur var sem sagt, við stofnum einlega sko félag framlíðana í beinni útsendingu. Við munum gifta okkur seint í september og sjá svo til hvernig þetta fer. Ég skal halda henni á mér hvernig sem hún svo barna sér lilla jón. Þú ert búin að vera að halda tónleika núna. Ákvæmst að halda þessa tónleika í Hörpunni. Já. Þú er væntanlega ekki alveg reikna með því að þurftir að halda aðra tónleika þar og tvo tónleika þetta viðbótar á Akureyri og... Nei. Á þess að ég ætti einhvers að fara að spyrja hvað þú sjáir eftir á hvað að gera þetta. Nei. Kemur þetta ekki svolítið skemmtilega óvart? Já, sko, jú, að vissu leiti, sko, auðvitað að það... Jú, maður svona, maður lyftist allir við, sko, þegar að þú ert að fylla, sko, stóra salinn og ert með fólk alveg upp í rjárum á tróðfullum eldborgarsalnum, sko. Mjög gaman að því, þannig að það er nóg að gera framöndan. Þetta er eins og með Tómas sósu flöskuna, sko, það er ekkert og svo kemur allt. Þín fyrsta ást, þinn fyrsti kos, þinn fyrsta ljóð. Mér finnst þú munir fæða allan heimir alveg um.